termasuk bapak-bapak, ya, ibu-ibu juga, berapa orang yang kita sudah janji dan kita ingkari janji kita? Utamana bapak-bapak e wettunna malolo. Siaga makkunrai tajanci na de tabottingi. Eh? Lesuni pikir-pikiriki matu, makkada itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi, mamuare napatarenre nennia napatarompo Puang Allahu Ta'ala alebbiretta maneng. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Sama-sama kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah. Dan tak lupa kita bersalawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan salat subuh kita kali ini semakin diberkahi oleh Allah. Allahumma amin. Nasaba iyatu sumpajang subuhe, Pak, Bu, sumpajang kaminang masussa rijama. Iyakiya sumpajang kaminang mega barakka'na. Jadi, namotu sumpajang engka to barakka'na. Namo pakkasiwiang engka to barakka'na. Tennia bawang oto barakka. Tennia bawang waramparang barakka. Nasaba iyaro barakkae bicara ogi. Narekko bahasa agamata ziyadatul khair, tattambai decengnge. Jadi, umma selleng, tomatoa malebbi engkae hadere. Alhamdulillah, to syukur maraja nasaba baru saja kita melaksanakan salah satu daripada ibadah yang sangat agung. Magi nato makkeda agung, nasaba battoa maloppo deceng napapole. Iyanaro nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niga-niga massumpajang subuh, niga-niga papole sumpajang subuhi, engkai atau dia berada dalam lindungan Allah. Jadi, iyaro idi papole sumpajang subuhi, kita senantiasa berada dalam lindungan Allah. Najagaki Puang Allahu Ta'ala, senantiasa mengontrol kita dalam kebaikan. Ini janji Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh beliau. Bahkan lanjutan hadisnya dikatakan, naniga-niga zalim, maja sifa, ko to massumpajang subue, Puang Allah Ta'ala newa. Jadi aja gaga macigau, hati-hatiki narekko passumpajang subuh tewa sisala. Hati-hatiki to massumpajang subuh, makessing sumpajang subunna tewa sibombe. Nasaba tennia tu alena tewa, Puang Allah Ta'ala tewa sibombe. Puang Allah Ta'ala tewa sisala. Nasaba passumpajang subue berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu namasussa narekko pada-pada massumpajang subuh alena sibombe. Alena sisala. Maneng passumpajang subuh, passumpajang lima wettu, alena sibombe, alena mi wedding siparengngerangi, alena tosi sibombe. Seddi tanra de'na mabbarakka sumpajang subutta, nasaba mage pada-padaki passumpajang subuh, mabbere jama ko masigi'e, bahkan sibawaki tudang mangkalinga pengajian, lesuki sibombeki. Seddi tanra de'gaga barakka ko tu tujunna talolongeng. Jadi Bapak Ibu, narekko ijamani lima wettue, marajinni mappangajiang, massumpajang subuni ko masigi, alhamdulillah. Tapi narekko engka mopa ja ati, sussa ininnawa ko padatta rupa tau, ye paressa-paressa atitta, nennia paressa-paressa sumpajatta, cocok muaga tu manuru agamata. Jadi umma selleng ke hadere, inilah berkahnya sholat subuh. Bahkan makkedani ri gurutta atau panritae, yasengnge barakka ziyadatul umur. Termasuk itambiyakki umurutta na ipake iyaro umuru'e mappideceng. Inilah berkah. Iya, ziyadatur rizq. Natambiyakki Puang Allah Ta'ala berupa pappidalle kebutuhan kita dalam hidup dan kehidupan kita. Allah memberikan fasilitas lengkap, insya Allah. Nulle kapa de' to sogi pada tau sogi e saliweng, tetapi Allah mencukupkan, napagenne'i Puang Allah Ta'ala sininna iyaro kebutuhatta nasaba barakka'na sumpajang subue. Ponco bicarana nasengnge anre gurutta atau panritae, ziyadatul khair, natambai Puang Allah Ta'ala iyaro sininna pappidecetta. Semua nilai-nilai kebaikan, sininna iyaro biasai nappagguruang Nabitta, Allah berikan kekuatan, nawarekki kemampuan Puang Allah Ta'ala untuk papolei ri lalenna ero tuo-tuongetta, nasaba barakka'na sumpajang lima wettue, barakka'na secara khusus sumpajang subutta. Oleh karena itu, senantiasa kita berusaha aja lalo tacekkai yasengnge sumpajang subuh berejama ko masigi'e, nasaba mage masalengke hadere, nilai natijah yang dijanjikan Allah melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam sungguh sangat banyak. De'mi yulle pau seddi tasseddi ri lalenna wettue. Tapi ponco bicarana nasengnge anre gurutta atau panritae ziyadatul khair. Iyatu tau makanja'e sumpajang lima wettunna ko masigi'e, tuli tattamba decenna, tattambai decenna, tattambai decenna. Ziyadatul khair. Nasaba mage? Berkah, barakka'na sumpajang subunna. Umma selleng, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi. Nabi pernah mengatakan, salat yang paling berat dilakukan oleh orang-orang munafik adalah salat subuh dan salat isya. Inna athqalal munafiqina fis shalah salatul as-subuh wal isya. Majeppunna sumpajang kaminang masussa, kaminang maressa, yang paling sukar dikerjakan oleh orang-orang munafik, itu to munafik e, iyanaritu sumpajang subuh nennia sumpajang isya. Ada beberapa penyampaian oleh ulama kita bahwa bukan hanya salat isya saja, diambil dari satu dua riwayat, termasuk salat asar. Tapi banyak teks hadis yang mengatakan sumpajang kaminang masussa najama, yaitu to munafik e, sumpajang subuh sibawa sumpajang isya. Ya, magi masalengke hadere, wallahu a'lam bissawab. Walaupun ada ulama yang mengatakan, iyaro hikmana nasaba rata-rata iyatu wettu tinroe, wettu subuh, nennia wettu asra atau wettu isya. Iya. Orang-orang munafik itu susah dilihat. Losi naseng mabberejama nasengnge anre gurutta atau panritae, ai, toli mangngoa'mi, yasengnge mangngoa toli cakkaruddu. Mangnganga. Senantiasa menguap. Cede-cede tabbukasi. Nampa je seddi aya nabaca imangnge Samanna seddi tenre seddi watakkale. Nappa je dua ayat nabaca imangnge cakkaruddusi. Iya, bahkan iyamiro nengngerang Allahu Akbar, gangkanna imangnge mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullahi," purani pale massumpajang tau. Hati-hatiki narekko sumpajang subutta makkoroi modele'na, jangan sampai sifat kemunafikan, iyaro sifa'e munafi'e engkai ri paddibola na de'na isedding. Bahkan makkeda ri gurutta tu panrita, tanra-tanranna iyatu ko massumpajangi lewa ikuttunna iyatu. Kayak orang-orang tidak punya semangat. Mattakabbere, Allahu Akbar. Wih, lemma pa je. Sekalina matu pura massumpajang tauwe, maka lessi mabbicara. De napappada-pada wettunna massumpajang, de gaga semangatna. Maka periksa diri kita, introspeksi diri kita, ita-ita leta, kapesa-kapesa leta, jangan sampai sifat kemunafikan, tania toki tu munafik. Iyaro sifat munafik ternyata engkai paddibola pe de naisseng. Tona maka kuttu lo masigi, tamana sumpajang subuh. Jadi maselengke hadere. Makkeda ri gurutta to panrita untuk menghindarkan diri, pabelai aleta ko sipa munafik e, passa-passai aleta lo massumpajang subuh mabberjama, nennia massumpajang issa mabberjama, termasuk massumpajang assara mabberjama. Insya Allah narekko yulle pannennungeng sukku toni, maka sifat kemunafikan itu jauh dari kita. Ini satu di antara ciri khas, karakteristik orang-orang munafik itu susah untuk salat subuh di masjid. Maka susahna, pappada-pada tau ko narekko melo i menre bulu'e. Iya, itu tanda-tandanya. Jadi, pekkoi carana, trik atau teknik untuk menghindarkan diri dari kita, apa, diri kita dari sifat kemunafikan, iyanaritu ipassa-passai aleta lo magguru massumpajang subuh ko masigi. Jangan terlena dengan ajakan tidur. Iya, panarekko pole tu setangnge magganggu, noni masigi e, engkana tu biasa tau marengerang, kadai meloni subuh. Tapi ero setangnge de napaja, hei matu pasi, de topa nassalawa, pura si mappassalawa matu tai ko masigi, engka si pole, de topa nabang. Pura matu bang, engka mupa wettu nappi mi massumpajang sunna tauwe. Itero. Narapi matu memang sumpajang na tauwe, nasae, de tu namagaga. Iya, namo matu ele-ele pi. Gangkanna matu de na to massumpajang. Itu setangnge. Itulah kerjanya setan. Iya. Jadi aja nagaga to siseta-setangi. Katau to siseta-setangi. Natuda sibawa dua, tellu, eppa, sipagguru-guru ni katu. Tellu massumpajang sappo nasai matu pi. Matu pi. Angkanna matu, naliwani wettue toli mammatu-matu, gangkanna dua sumpajang, tellu sumpajang, iyena makkeda si makkeda, subuh pi matu to mappammula. Itu siseta-setangi asenna tu. Jadi kalau ada yang menghalang-halangi kita dalam sholat, iya, itu setan mallino asenna. Ya, siseta-setangi ni, nasaba mage sipagguru-guruki, de to massumpajang ko masigi, utamana sumpajang issata sibawa sumpajang assaratta nennia sumpajang subutta. Umma selleng engke hadere. Jadi, itulah salat yang paling susah dan paling sukar dikerjakan orang-orang munafik. Dan termasuk salat yang paling berat dikerjakan oleh kaum muslimin, tetapi memiliki nilai yang luar biasa adalah salat subuh dan salat asar. Iyanaro nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal bardaini dakhalal jannah." Niga-niga tau massumpajang ri wettu duae cekke, musti tamai suruga. Lise suruga nasengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-bardain. Nulle kapang narekko de to magguru asbabul wurud, nulle kapang puseki ku tujunna. Kemudian narekko akkaleng melo ipake, sala cedde salaki bettuangi iwe haddese. Jalo utanaiki, Pak. Jujuruki, tapahaga iye haddese e atau ibu-ibu e. Narekko makkeda Nabitta, niga-niga tau jamai duae sumpajang wettu cekke, ero tapikkiriki kira-kira aga wettu cekke. Coba bapak-bapak e. Wettu cekke aga ro? Subuh sibawa aga? Sibawa isa. Idi, Bu. Bu. Oh, Bu. Isa to mangeribi? Subuh sibawa aga? Kadua. Isa. Itai. Nasaba akkala melo ipake to. Takkala Nabi menyebutkan al-bardain, yang teringat, ya mungkin tadi walau sebelum diterjemahkan belum paham juga, kecuali yang ada bahasa Arabnya. Karena kata bardun, al-bardain, dua waktu dingin. Nasaba tennia idi tafsirkan iyewe haddese'e, Nabi menafsirkan, menjelaskan kepada para sahabat, kemudian diriwayatkan oleh salafus saleh, tabi'in, tabi'ut tabi'in, sampai imam mazhab dan seterusnya. Atau meloki pakkeguna akkaletta, kaddua wettu cekke iyaro palinga wettu subuh minannia wettu isa atau wettu mangaribi. Tapi ternyata nasengngi anre gurutta atau panrita, al-bardain yang dimaksud di sini tennia wettu isa, tennia to mangaribi, tapi wettu asra. Seddi tanra masalengki hadere bahwa terkadang ada syariat Allah, seddi parentana Puang Allah Ta'ala, yaregga laranganna Puang Allah Ta'ala, pappisangkanna Puang Allah Ta'ala, de'na wedding yukkuru sibawa akkaletta. Jadi dalam beragama itu jangan diukur dengan logika kita. Lettu gi, de'ga nalettu. Pak, terkadang engka tu passurona Puang Allah Ta'ala, de' je nalettu akkalengnge. Makkotoro pema engka pappesangkana Puang Allah Ta'ala, de' nalettu akkalengnge. Ini menunjukkan bahwa agama ini memang digunakan, apa namanya, digunakan akal untuk melaksanakan, passukkui nennia, apa namanya, paddupai, tetapi agama tidak boleh diatur oleh logika. Iya, walaupun banyak ayat-ayat tentang logika. "Afala ta'qilun?" Apakah kamu tidak memikirkan? "Afala tatafakkarun?" Apakah kamu tidak, iya, memikirkan? Apakah kamu tidak berakal? Dan seterusnya. Ini ayat-ayat tentang perlunya kita berakal dan memikirkan. Tapi engka seddi matu wettu masalengke hadere, ada aturan Allah, passuro togi, pappisangkake toi, de'na wedding yukkuru sibawa logikata. Jadi jangan sampai beragama ki diukur dengan logika kita. Satu contohnya, Pak, Bu, iyatu narekko mattengngangi massapatu, na majjenneki, tidak dianjurkan dibuka sepatu kita. Ya, itu pada zaman Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi agai kira-kira ibissai yase'na sapatutta atau yawana, Bu? Yase'na atau yawana? Tegai mabbungka? Yawana. Tegai pale ibissai? Yase'na atau yawana? Yawana? Yase'na? Pannesse je he. Yase'na. Narekko akkala melo ipake, pikkuji cirana ye agamata e. Yawana mabbungka, yase'na ibissai. Satu tanda bahwa agama ini tidak boleh diatur oleh logika. Jadi kalau ada yang mengatakan masuk akal tidak, ini jangan dulu. Engka memang satu wedding dipake masuk akal tidak. Iya. Kalau beragama, Pak Bu, aja tapake akkaletta dalam artian mau mengatur wahyu, mengatur Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini kan banyak. Ai, ko de naseng nattama akkalakku ya, ai, masussa ujama. Ko de nattama akkalakku ya, masussa naseng upapole. Nasaba masa de naseng nattama akkaleng. Memang de nattama akkalemmu nasaba de nalettu koro. Iya, ini belum masuk pada pembahasan masalah takdir. Itu orang-orang yang terlalu mempertuhankan akalnya, Pak Bu. Taddampenga maraja, salah cedde matu de namateppa yasengnge takdir baik, takdir buruk. Salah cedde matu dia berpaham sesat. Salah cedde matu napassala Puangnge. Nasaba mage dia mempertuhan akalnya. Iya, cedde-cedde akkalenna mi, cedde-cedde akkalenna, ayat ni bacangi, akkalenna mi napake. Hadis bacangi, akkalenna napake. Gangkana matu napo makkeda ero Puang Allah Taala de naadele. Iya, nasaba magi? Tuli napikkiriki. Ki Puang Allah Taala pancaji i jae, pancaji i decengnge, alena to pattentui. Jadi ujama de ujama, tettekka tama neraka, narekko ipattentuka tama neraka. Aro, nasaba akkalenna mi napake. Iya. Ai, aja bawanna. Nasaba ammu nasa makkareso ka mappideceng, mappideceng, mappideceng. Ki makkeda Puang Allah Taala, neraka tawamu. Jadi tettekka neraka. Ah, ini akalnya, dia tidak memahami konsep atau bagaimana mempelajari, ya khususnya kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, karena kita ini bukan berpaham Qadariyah ataupun Jabariyah dan lain-lain sebagainya. Iya. Nasaba pahamna tu Jabariyah dan Qadariyah dua aliran dalam Islam. Sebagian ulama mengatakan khariju minal billah, tapi ini pahamannya ada, iya, de nasi cocok. Tapi kita keluar dari pemahaman itu. Jadi masalah engke hadere, terlalu jauh ke situ. Jadi masalah engke hadere, tamanya sumpajang subutta, ya. Jadi dua waktu sholat ini, bagaimana caranya kita berusaha yakkaresoi umma selleng engke hadere, na engkai ipapole ri lalenna iyero attutungetta. Bahkan nasengngi Puang Allah Ta'ala, sholat subuh kita itu disaksikan oleh Allah. Wa Qur'anul Fajr, inna Qur'anal Fajri kana masyhuda. Nasaba iyatu sumpajang subutta naita Puang Allah Ta'ala, disaksikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu barakka'na sumpajang subutta. Iya, bahkan kata Nabi tadi, "Dakhalal jannah," lise suruga iyatu tau jamangnge sumpajang subue, tau jamae yasengnge sumpajang assara. Nasaba mage, satu di antaranya disebabkan nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau disampaikan oleh ulama kita, nasaba iyatu duae sumpajang termasuk salat atau sumpajang masussa, sukar dikerjakan oleh orang-orang munafik. Ya, sekalipun, Pak, Bu, perlu ipaham makkeda tennia tu bawa yasengnge to munafik atau sipa'na to munafik e, ya, napoji salai sumpajang subuh nennia sumpajang issae atau assarae. Mega mupa tanra-tanranna. Termasuk tanra-tanranna to munafik iyatu narekko mabbicara mabballe, narekko majjanci naingkari. Iya. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, supaya mabelaki pole sifat munafik e, nasaba magi itu sifat munafik bahaya ladde. Iya. Dan narekko nacapni Puang Allah Ta'ala makkeda munafik kui kotakku. Ini sangat berbahaya. Ya, walupe-lupe ayatna. Kepa muhafis takapang. Iya. Iya, hadis pungero di. Nah, ayatnya mengatakan, sesungguhnya innal munafiqina fid darki asfali minan nar. Iya. Onronna iyatu to munafik e neraka kaminang mariawa. Pokokna yawana na nerakae. Magi na to makkeda aspal. Ha? Mariawa nasaba tuli yallejai, kaminang mariawa. Aspal. Iya, itu onronna tu munafik e. Nasaba iyaro tingkatanna nerakae, engka seddi, engka dua, kaminang engka tellu. Ah, iya tu onronna tu munafik e, kaminang mariawa ni. Iya, luar biasa ini. Taddampengeng maraja, hati-hatiki. Oleh karena itu, itu orang-orang munafik sangat susah untuk kita deteksi. Khususnya di makkokkoe, apo wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka pabbicikna. Ada wahyu yang memberikan informasi, disampaikan kepada malaikat Jibril, "Eh, idi makkokkoe, iya ketori, weh, makanja si pakeanna, na pakeatta." Iya. Satu di antaranya adalah orang-orang yang malas-malas ketika sholat, itu gau-gauna iya tu tau munafik. Termasuk tadi yang disampaikan oleh orang tua kita, ustaz kita, bahwa tanda-tanda orang munafik itu kalau dia bicara dusta, kalau dia berjanji, dia khianat atau dia ingkari. Itu bahayanya. Nah, ya idi malai pura malaki majanci, Pak Bu. Iya. Kita ini sebelum terlahir, depa nato jaji to messu pole babuana indotta, rahimna tomatoatta, kita sudah janji kepada Allah. Pura manenni majjanci. Termasuk iyaro jancita, massempajang subuki. Pokokna ujama Puang sininna passurota, uniniri sininna pappesangkatta. Ada ulama hikmah yang menggali makkedai, apa hikmah di balik daripada tangisan anak bayi yang baru saja keluar dari perut atau rahim ibunya? Satu hikmahnya adalah bentuk kebahagiaan. Tapi sitongenna bahagia itu. Yang kedua, dia sukses. Ya, apa namanya, sukses si jawab sininna iyaro pakkutanana Puang Allah Ta'ala ri laleng babuana indo'na. Dan kemudian dia berjanji kepada Allah untuk keluar messu pole babuana indo'na, jama maneng sininna passurona Puang nennia niniri sininna pappisangkana. Jadi iyaro idi salamaki tuo lettu makkoke siagani umurutta, engka tu assijancingetta sibawa Puang Allah Ta'ala. Termasuk adalah sholat subuh kita. Iya. Nasaba magai makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum." Eh, atakku, wettunna ro ri lalenna babuana indo'na. Eh, misseng muakka ga iya Puammu? Apakah kamu tahu saya ini adalah Tuhanmu? Saya ini adalah Rabbmu? Iya Puammu. Qalu bala syahidna. Mappebali, makkeda, "Iya Puang, wisseng ladde." Mappesabbi ka, "Idi Puakku. Sininna iyaro passurota ujama, insyaallah." Iya. Sininna pappisangkatta uniniri. Inilah janji kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wettutta engka ri laleng babuana indotta. Jadi, iyanaro parellu makkukkue pada ipaddupa sininna jancitta. Taddampeng maraja, aja lalo takajanci-janci, pada jancinna calo cale. Cale. Ya, ini banyak kan yang seperti itu. Malessi majjanci, tapi de nulle paddupai jancinna. Padahal sininna ro matu jancitta, itanai maleng matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Apapun janji kita. Iya, termasuk bapak-bapak, ya, ibu-ibu juga, berapa orang yang kita sudah janji dan kita ingkari janji kita. Utamana bapak-bapak wettunna malolo, siaga makkunrai tajanci na de tabottingi. Eh? Lesuni pikir-pikiriki matu, makkada tongeng to naseng ero nakasi paccarama ero. Janci ero. Iya. Berapa orang yang kita surati, Pak, riolo depa gaga tu HP. Pasti massura-sura mi. Iya tu 50 tahun ke atas depa gaga HP ero wettue. Biasaki massura-sura. Iya, dena pengalaman Ustaz e, tapi biasanna gare massura-sura itu. Iya. Berapa kata-kata mutiara yang kita keluarkan? Kalau aku sudah selesai, saya akan meminangmu. Ubottingiki maladdeki ndi upoji. Sekalinna matu pura massikola, laingngi napubene, la macca. Janji garo, Bu? Janji garo, Pak? Janji. Iya, pasti ibu-ibu sudah ada pernah jadi korban. Innal ahda kana mas'ula, sininna iyaro jancie itanai mala matu, isengnge mala matu ko sirimonrinna Puang Allah Ta'ala. Dulu, Bu, yang pernah janji sama kita, kemudian kita merasa dizolimi, oh, matu, iputra mala matu, pemeng iyaro kamerana. Oh, iyana pale janji ka biasa, he. Apalagi ibu-ibu yang sudah jadi korban lima kali, 10 kali dijanji, wah, megega tu apalatta. Ya, ada memang ibu-ibu kita, ummahat kita, akhwat-akhwat kita, perempuan-perempuan kita, banyak yang janji jadi korban. Iyatu megega appalanna iyatu, Pak. Massinge mala matu, utamani di borane-borane, magaretta-garetta cedde malessi maggombal. Ai, iyatu matu mega ladde passingena. Iya. Tennia tu bawang itu meloe mancaji anggota dewan isinga, namo idi playboy. Tamana bapak-bapak yang playboy ini. Ya, banyak dijanji dulu cewek-cewek. Silana mamekko-mekko tapi bahaya. Ya, ada istilah itu diam-diam tapi makan di dapur. Ada itu. Ya, jadi semua yang pernah berjanji akan dimintai pertanggungjawaban. Innal ahda kana mas'ula. Majeppunna sininna iyatu janjie, jancie Runtu mala matu pakkutana ri esso ri monrina Puang Allah Ta'ala. Termasuk jancinna anggota dewangnge. To gaga anggota dewan koe? Itu gaga. Ko engka tangkalinga, Pak, Bu, tadampeng maraja. Engka keluargata tapodangi matu ko lesuki. Iya. Janji harus ditepati. Ko ciaki tama wawanna to munafi'e, ingngerangi jancitta. Apalagi narekko janji wedding mua ditepati, bisa untuk dilaksanakan kecuali ada uzur syar'i. Makanya, kalau kita bicara, itu dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkada insya Allah, "Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilum dzalika ghoda illa ayyasha Allah." Aja je mupoi makkada, "Meloka jamai, meloka jamai, iya, meloka jamai," na de mupacciri istilah insya Allah. Yasengnge insya Allah, iya, saya akan laksanakan dengan izin Allah, narekko Puang Allah Ta'ala pueloi. Jadi, de nawedding tu makkada, "Iya, ujama itu, pokokna ujama." Ingngerangi insya Allah. Narekko de nayulle, ada uzur. Allah melihat, "Oh, ero kasiatakku majjanji. Majjanci, tapi de memang mi nullei." Maka Nabi mengatakan itu tidak termasuk orang munafik, hanya karena ada uzur. Tapi narekko makkadaki, "Insya Allah, insya Allah, insya Allah," de metto gaga pakkuragatta, de gaga karesota untuk tapati, maka termasuk bagian daripada sifat orang-orang munafik. Iya. Umpamana, kita mengatakan, ini pokoknya siapa saja yang pernah berjanji, "Saya mau kerjakan ini besok, insya Allah." Yulle mo jama, de gaga usurta, maka termasuk bagian daripada sifatna to munafi'e, majjanji de natapati. Iya. Dan kita lihat bagaimana orang-orang sekarang yang banyak berjanji. Apakah dia mau jadi kepala desa, jadi anggota dewan, jadi bupati, gubernur, sampai kepada presiden, orang nomor satu yang ada di negara kita. Iya. Pokoknya janji manis selalu disebarkan. Bahkan amalia-amalia musiman sudah mulai bertebaran. Iya batu, Pak, Bu. Narekko melo'ni pilcaleg, pilkada, ya pilgub, sampai kepada pemilihan orang nomor satu di satu negara, itu amalia-amalia, amalan-amalan musiman itu sudah mulai. Tega iyaro masalengke hadere, silaturahmi musiman. Iya toh? Mendatangi satu tempat ke tempat yang lain musiman, makanja, momennya bagus. Tapi isinya bagaimana dulu? Anda datang menyambung silaturahmi dalam rangka apa dulu? Aga niatna? Sappo. Iya, karena Allah atau mau ambil suara? Lettu si koro matu, te sala-sala memang ni niatna. Lettu si matu koro mega si jancinna. Ko iya matu manu, ko iya matu manu, ko iya matu manu, ko iya matu manu. Weh, eppa. Natambe mopa matu ro. Ku melo ni lesu, ko iya matu manu, ko iya matu manu. Ku makkadaka, wi matu manu, ko iya menre. Patteru bawang ni. Iya, ko iya matu menre, upakanjaki mala laletta ihe. Pokokna mulus. Tai? Ko masigi e monro mabbicara politik, biasana nase matu masigitte ya malling ase. Najello tu. Matu e masigitta e, yapa matu selle matu e. Pokokna matu bantuakku suke, Pak, nako iya mo monre. Talami nomorokku tacatai. Makkoro modele'na. Iya. Kemudian banyak kebaikan-kebaikan yang nampak nasaba musiman. Mulai daripada ikramnya. De je, Pak, Bu, de nakkada tomatoa namo anak-anak biccu newa mala majjama. Wah, seddi tasseddi. Wah, sala pauni matu, namo anak-anak nakkada to puang. Itu, iye pung, iye pung, iye pung, anak-anak newa majjama, iye pung. Wih, anak-anak nakkada pung. Iya. Messui matu, alhamdulillah, tabbukkai ro kacana otona. Sininna iye newae siruntu ko lalengnge nabarre sellengi maneng, "Assalamualaikum." Nappa napinreng jarinna, "Assalamualaikum." Iya, namo matu bembe ni matu mabbere selleng. Salaitani bembe nanana sattau. Nasaba magai, memang amannya karena musiman. Salaitani bembe nanana sattau. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Pokokna je, makanja maneng ero wettue. Menrepi matu, de nagaga naselleni nomoro'na. Laloni matu kutu kampong, oh, dena naita-itaki, dena jelli-jelliki. Nisseng matoro makkada engka je inrekku, koe puraka majjanci. Ayepa situ matu namompo, narekko pura sini mattau. Ya, tapi detto gaga ko kampota Pak Budi. Alhamdulillah. Apa idi ko sininna anggota dewatta biasai majjanci, iye natapati mala janjitta. Janjinna nasaba mage, napahang iye aya'e, napahang iye haddise. Makkeda niga-niga tau majjanci tania matu ke suri monrinna Puang Allah Ta'ala, kana mas'ula. Sininna iya tu pura majjanci, itanai mala matu ri suri monrinna Puang Allahu wa Ta'ala. Masalah tomatoa malebbingki hadirin. Mudah-mudahan apa yang kita dengarkan bersama, nasaba macawini sijawita, mancaji agguru ri pallawangetta, utamana sumpajang subutta, supaya mabelaki pole sifa munafi'e. Mabelaki pole sifa iye maladde'i nacaccepungngi, magi nato makkeda nacaccepungngi nasaba iyaro onnang aya ibaca. Naraka kaminang mariawa nataroaki Puang Allah Ta'ala narekko engkaki munafik. Pakassingi sumpajang subutta, pakassingi sumpajang issata, pakassingi sumpajang asratta, nennia sininna sumpajang-sumpajatta. Insya Allah kita terhindar dari penyakit munafik. Mabelaki pole lasa munafi'e, na engkaki insya Allah mati dalam keadaan Islam, Islam secara totalitas. Kafaratul majlis, subhanaka wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mari kita sama-sama berdoa kepada Allah. Mamuare ro Puang Allah Ta'ala natarima lempui sumpajatta, natarima sininna ero pakkasiwiatta, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala tuo-tuongetta, kita mati dalam keadaan Islam, dimudahkan nanti di alam barzakh menjawab seluruh pertanyaan Mungkar Nakir, dan sampai di akhirat kita masuk dalam surga, dimudahkan Allah. Allahumma amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Rahman Ya Rahim Ya Dzal Jalali wal Ikram. Allahumma Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa sujudana wa ruku'ana wa jami'a ibadatina. Allahumma Rabbana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban waj'alna minal aghniya karimin al mukhlasin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.